ve daha sonra hiçbir haber alınamayan Pan American 914 uçağının 37 yıl sonra iniş yapması mümkün mü? Sizce bir uçak içerisindeki yolcular ve mürettebatla birlikte 37 yıl boyunca havada uçabilir mi? Buna ihtimal dahi vermiyorsunuz, öyle değil mi? Ancak 1992 yılında Güney Amerika'da Venezuela'da bu olay yaşanmış ve kayıtlara işte böyle geçmiştir. Şimdiye kadar zamanda yolculukla ilgili çok sayıda bilim kurgu filmi izlemiş ve kitaplarını okumuşsunuzdur. Peki ama gerçekte zamanda yolculuk mümkün mü? Birazdan bahsedeceğimiz şaşırtıcı uçak olayı birçoğunuzu zamanda yolculuk edilebileceğine inandıracak. 22 Temmuz 1955 yılında New York'tan Pan American 914 uçağı havalanmış ve bir daha uçaktan haber alınamamıştır. Ta ki takvimler 1992 yılını gösterene dek. 1992 yılında yıllardır kayıp kabul edilen ve hiçbir haber alınamayan uçaktan ilk kez haber alınmış ve uçağın pilotu Venezuela'nın Caracas şehrindeki kule ile temasa geçmiştir. 4 mürettebat 57 yolcu taşıyan bu gizemli uçak kulenin izin vermesi üzerine iniş yapmış ve birkaç dakika sonra ise tekrardan havalanıp gözden kaybolmuştur. 21 Mayıs 1992 tarihinde olaya şahit olan havaalanı çalışanları uçağın kaybolmasının üzerinden 37 yıl geçmiş olmasına rağmen hala uçak içindeki mürettebatın ve yolcuların eskisi gibi genç olduklarını belirtmişlerdir. Aynı zamanda kalkışa hazırlanan bu gizemli uçak ardında 1955 yılını gösteren bir takvim de bırakır. Aslında bu takvimde Caracas şehrine iniş yapan bu uçağın 1955 yılındaki Pan American olduğunu kanıtlar niteliktedir. Aynı zamanda uçağın pilotuyla havaalanı kulesi arasında geçen konuşmaların ses kaydı da böyle bir uçağın gerçekten var olduğunu ve 37 yıl sonra tekrardan ortaya çıktığını göstermektedir. Ses kayıtlarında uçağın pilotu panikle "Biz neredeyiz?" demiş ve ayrıca 914 uçağıyla New York'tan Miami'ye uçuş yaptıklarını söylemiştir. Pilotun bu sözlerinden sonra ise kuleye bir sessizlik çöker. Çünkü New York'la Miami arasındaki uçuş yolu Caracas'tan neredeyse 2000 kilometre uzaktadır. Ve bu kadar büyük bir sapmanın olması neredeyse imkansızdır. Daha sonra kule uçağın inişi için izin vermiş ve pilota 21 Mayıs 1992 tarihinde oldukları bilgisini vermiştir. Bunun ardındansa pilot büyük bir korku ve şaşkınlık yaşamış. Kulenin gönderdiği yardım ekiplerini oradan kovarak tekrardan havalanıp gözden kaybolmuştur. Olayın bir diğer ilginç yanı ise kulenin radarlarına bu uçağın hiçbir zaman takılmamış olması. Yani kule görevlileri bu gizemli uçağı radardan değil de kendi gözleriyle görmüşler. 1955 yılında havalanan ve 1992 yılında tekrar iniş yapan uçaktan daha sonra hiçbir haber alınamaz. Bilim insanları ve havaalanı personelleri uçaktan kayda alınmış sesleri ve 1955 yılına ait takvim üzerinde yıllardır araştırma yapmaktalar. Olayın gizemi ise hala çözümlenebilmiş değildir. Peki siz bu 37 yıl hiç haber alınamayan uçağın bir anda ortaya çıkıp daha sonra panikle tekrardan gözden kaybolması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de bu gizemli uçak zamanda yolculuğun bir kanıtı olabilir mi? Düşüncelerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.